أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بفلو الآية موان أنين سبا سورة التوبة على يا أيها الذين آمنوا ألتلمون من نتوانتا لا تتخذوا آباءكم الكان الفا مال متا وإخوانكم أنين البادين أولياء كي التيرولتي إن استحبوا الكفر نيا ترى كافريا لكنو على الإيمان لمن يكن نيا ترى ولولالو أني بادينولو يكافريا لكنو لمن ياتي ودين كراتو تكانا إمتا إتيروتي نينكا مايني بي ترى وكافريا بارو لك لمن يجويا konga funya min ayol ni jita wato wati jita ko min kamma moke hakilo tuwo to bakele bara manga ka fo jita min kamma be danna woda malla bar wosifa kata duniya wati doron ayo sitano je fanantole yo banen jibe momi yalon ko ila wulula ni ibadi ngolu etolul la fita kafiriya la katambili maniyal wolo nyinde kafiriya be tele fenneti min be londing ibulu limaniya be tele fenneti min be londing ibulu wala mu kilala dantero fuda tela le kibaro di tela eni mol bebe siri ba la mola dolu sonta dolu balanta ita badi ngol nata ifa wa ila wululal wala badi ngol nata ke minnu balanta la fi wala iman la fi limana ya molla ako to nin wo kata alkana ali wo badi ngol nin ali wala wululal muta al tero luti wa man yatawallahum nimmi wal mutatero luti منكم الكل فأولئك هم الظالمون ولهم فانتوني لالتي إن أنت منك لبادية لكارولا سينيا لكارولا ولولا لكارولا ووكي بريكاني متيتيريتي ما دام يه كافريا لكانوا لمانيات قل أفو إن كان آباؤكم نيا ترى ألفا مالو وأبناؤكم أنين الدينولو وإخوانكم أنين البادينولو وأزواجكم أنين الفتونيولو وأسيرتكم أنين السينيولو وأموال أنين نافلولو اقترفتموها علي من بار علي من سطو وتجارة أنين جليا فنان تخشون كسادها البسيل من نتينيالا ومساكن أنين سبت الدينكرا ترضونها البدنيا سبت الدينكرا منا نياترين من بي كنت تين أحب إليكم علي ولا كان ولا كذا كانوا فنتي كان كان ألا فتا ولا لباك من الله كتنبي على الله ورسوله أنين على كلا وجهاد في سبيله أنين كجهادك على سلوكان نيات لفتنين لوتو فتربصوا على الفم تأليتاسي حتى يأتي الله بأمره هنفنين على ناتا لكو سنبنا والله ألد لا يهدي القوم الفاسقين بك مولو كند من مفاسقولتي نين عليا جيبا من تنبونجا إلى ولو لالو أنين إدينولو إبا دينولو إلى فتونيولو إسينيولو إلى نافلو أن إلى بيسنس مبلوري نيا ترين ينو لتا يولي فسي عندي كتنبي ألالا وتسلام أبانت كاتن ينو كيلو وو كيلي بيمو ألالا تاتي سلام ألالا فهم ويسو وطانو نياديري يو فسي عندي ألا فهم تاتي ولا نعرف كاتب فاسق ولو كان لموميك لكن نصركم الله في مواطن كثيرة التلي من يمول عليها لدي ما دينكرا جمال لتو مواطن كثيرة ويوم حنين بر حنين لون من ألتا كيلولا حنين تو إذ وتمول أعجبتكم كثرتكم alla siya le alikawa liman yamul al siya tabakele wayatin alikawa da kafo sembo min ben najang moten nola no alingina da kon norobe ala bulu siya wo bukatina noro nake falam tughni ankum shay'a alla wo siya manna alina fa fe wo fe na wadaqat alaykum al ardu banko nata dete alife bima rahubat banko ni ala nyimfano be kan ثم وليتم مدبرين وقولا النات الكودي ككبر لاتي كيلوتي نياتا لبولو mo ni atarebe dewo kono bankonin ala nyimfano akadewi fele ita ta dawda kamuli fe hani atabenna duro
ثم الله دو كولا نين الله برو كولا أنزل الله سكينته على ناتا لكم كل جندي على رسوله على كلا رياموكا وعلى المؤمنين أن اللي ما نيامولكا وأنزل جنودا كلكيل جندي لم تروها التلنيا من كلكيل من نجه وعذب الذين ناتا مول ينكن كتي كفروا من كافرياته وذلك جزاء الكافرين كافر لجو أبي ولنعم ثم وقال يتوب الله من بعد ذلك وقال ألنا تتوب متى على من يشاء أستوب متى موي من دياتاي والله ألد غفور رحيم كفر لا بل فلا ماتي يا أيها الذين آمنوا أتوا المول من تغنتا إنما المشركون على لونك فلان كفمول دي نجس كسولميكي فلا يقرب المسجد الحرام إكانا ستيا مصير هرمارين ولا مسجد الحرام مصير كلن دمال موتي دنيا بيكونو الكعبة بدامي إغافولكو المسجد الحرام أكو فلان كفمول مكسولتي إكانا ستيا مصير هرمارين ولا ولمو مسجد الحرام بعد عامهم هذا إلى ينسان وقولا ولم ينتي إكا ستيالا لنمبر سيلان كبو ينسان ولكتا إكانا ستيالا قتك وإن خفتم عيلة نياتره فواريا سيلان ولبالمة فسوف يغنيكم الله على سالفا كما يندنو من فضله على في سمانتياته إن شاء نين أدياتا إن الله عليم حكيم ألم لنا كيتي لالت نين القرآن لم يكن ينتا لم يلا نيامين نين أبديا مولا كولا كوميا لونكو أنين كتالي nka lamoy bunya kan anin horomo kan ko ala la kumolum nyinti nga bunya nga lamoy ko nyanta lamoy la nyame andu na karango na lamoy amume be barajo la kataranya ji barabe kitio minke kan nkana wo kitio ta ka transfer ka bondi wo dinkrato wo ali haloto na samba ali halado to miyanon ko amantara kere qatilul ladina la yu'minuna billah alim molu kele nyoya molu minnu mallimaniya alala al ayo lamoy kende ke ngajibe fo ayo nyin agita wato minne ya tamandi fo bi asitama no ba atatama la no bi ajibe doron qatilul ladina la yu'minuna billah alim molu fa minnu mallimaniya alala ولا باليوم الآخر إمالي مانيا لولا بملا ولا يحرمون ما حرم الله علي من حرام يندي بكا حرام يندي ورسوله أن كلا من حرام يندي على نين على كلا من حرام يندي بكا حرام يندي أندي مالي مانيا على لا إمان تردين لوري وكان أكو ولا يدينون دين الحق إمان ترتونيا دينو كان من الذين أوتوا الكتاب مولو كونو كتابو ديتا منولا مولو كونو كتابو ديتا منولا حتى علي كلن هانفو يعطوا الجزية إسا كنجوك أن يدن كابو كونو هو وهم ساخرون إدويا موما نغالي آيو مويتنتين أكافو كلا نيما مي كلا نيما يا حكي يندي نولي أنون كلا نيما لسوو كنو akola modol nata minni akata puru kake edunta akolo do manding bara laban mu mebe nata janjanne niyin ayo lamen ko bimba kela molu minni alango kitabu dun kello meti ngata nye kelendi imantara dina lorin kan nye kelendi fonge no nye mara ike kungo joya ali amira obe kela no ba ani nta kela no woto ayo nyinna tatbiko wolum ka foko bimba kala hani ayo min kata akawale tandina وقالت اليهود دولكو عزير بن الله عزير مؤلا دينولتي وقالت النصارى لفنانكو المسيح عيسى مسيح ابن الله على دينولو مؤتي ذلك قولهم
نيم إلى كومولتي بأفواههم ني نغلا إدالة يضاهئون قول الذين كفروا إكمل كومول مولن تنيويا من كافريات من قبل النوم قاتلهم الله عليه دانكا أن يؤفكون بالدنكرا والدنكرات اليهود منكو أزير على ديوتي أن النصارى منكو إيسى على ديوتي نمرون تقوم دوماندين عجيبه جنين القرآن بجيل الوكو سباتي تولنا القرآن يافو جنين القرآن بجيل كوس لورين ولنا القرآن يافو bare alqur'ano la fo ko la kana fo be bi min ko tentim fo hani bi yahudol nin nasara lo kadiyamu wala fanga ko la ba hani akadiyamu molu ko yahudol ko anin nasara ko hani ya tarbilum min belarin ko tonya ala dingolom musairiti anin ala dingolom annabillahi isati bar kibaro min kadi yawolo mi yalon ka keta janni nin alqur'ano be jila andun ako ika molle la kumo muluntanyoya minni yalon ko ikafiriyata alayfa wolum ala dankaro bela tuma itolka nyim faniya barol ni ya jobe kala takhadu ahbarahum wa ruhbanahum ila le fadalu labe la nyaton kolu ila lonna balu wa ruhbanahum anila alabatula balu arbaba yewolle mutaye ke alo loti min dunillahi ala fa fili yela fadal mutake ke alati ye ala fili wal masiha ya annabi allah ibn maryam masih min maryam dimati ye wo fanam muta alalati wama umiru ayatara me ya marfinna itol kitabu dunkelu al yahudu lin nasara al kunu ako ma umiru imeya marfe wo fenna illa liya'budu ilahan wahida foka ala kilin da mabatu la ilaha illa hu alo alaman tarakirin fo alo wala mi yamaru timin dita subhana wa tusaniya bi alay bakili amma yushrikun katam bi fenne kanin min den wa to nimi yamira ko uzairi mu ala din walati wala yamira ko almasih mu ala din walati wo muitela miro leti bari ala de ateman dimmuta andun amanyanga ifan kadimmuta wato walla wo fo ku jawo leti andun ikeya kari molle la kumola min yanon ko akafiriyata bari nyim fo mu mebe ka kemina kama yuriduna ila fitalil an yutfi'u nura allahi koyse ala la nuru kafa bi afwahihim nin idalula ala la noro ka wo fani dalla wa ya aballahu ala dum fanan ke banne illa an yutimma nura akufa ya la noro timmandi walau kariha al kafirun hani atara kafiru li hokom andum ala yo kele ala noro ay wo timmandi le kilare yamo ayakile biringa folo fa lullabango abanta ay alqur'anu diyala wa alqur'anu abe lafa ay abe janjang kan abe janjang kan bi dunya dinkra wa dinkra abe ta kan do mandin ka fota dulal bet huwa alladhi arsala rasulahu bil huda atele ala kilariyamu ki nin kandola ay kandole di kilariyamu la kando dum wolum ku niya tara sey jam fandi filibante ya kola baluwo kono alabatola karola ku niya tara ibe silabetola no kanje wolum kanda siloti islamu nata ka wala itandi andum dina to nya yare mo fanan islamu ka wala itandi li yudhhirahu yin kama so dino bankendi على الدين كله دين مميبكا ولو كره المشركون هنيا ترفلا كفمولو يوكم يا أيها الذين آمنوا هي التلمول من تغندتا إن كثيرا من الأحبار والرهبان أسيات باكي اليهود لا نياتون كولو كونو أنين كريشان النصارى لا نياتون كولو كونو إلا لنا بال نيلا باتولا بالو أسياتي كنباكي إجمابا لا يأكلون أموال الناس بالباطل إكمول لنا فلو دمباترو كان ويصدون عن سبيل الله إكمول كود دي ألا سلولة
والذين يكنزون الذهب مول مني ألونكو فنان إكسانو مابو والفضة أنين كودفورو ولا ينفقونها إبكا بون لكادي إبكا بون فاندلوك في سبيل الله على سلوكا فبشرهم إسول سيون بعذاب أليم ينكن كتد من دينا إسلامو بلورم باكي جاكو كنك ولم إسلامو مانك دينة من ينتكلا سدادان دينو تي woto aka mod wusundi jakabo kan wala ma ke wusundi do ko kan islamu muslimu be nyanda kala do ko lalati waya tinna ne do ko ke do ko etine min dila wote nyanta kana fadi yele minnu ka wosanol niwo ko di forol mabo biga sonka di ala silo kan ala ko kila ko fabashiruhum ise se woni bi adabin alim yan kan katidi min dingola ngafo ko mo buka se wo yan kan katola wala ne ka fo nyi ko afalu ضد isa ko imaslandi banne je ka fo yanko e sewondi ba wo tolman la ko yankan kato binala wala ne balantala ko nali halo be nyam mol man la ko la kra ku bi jele mol man la ko ara gana bi jele man la ko jahannama bi jele wala ni la de ka fo dalla doro sila num min man la ko ara gana bi wala jahannama bi jele ta bara jawoke ni da jahannama kono e ka fo yo ko ite nala ya woto sewo janna doro يوم لوم يهمى عليها في نار جهنم إلى وانا فلول منو كي ما بوي بي كاندين ديلي يلي جهنم ديمبا كونو يا كي كفير دينو فتقوى بها جباههم إكي نيادا لو باس نين إلا كي جانين على وجنوبهم أني كارولو وظهورهم أني إكولو yankan kato kone ka foy ko hadha ma kanaztum li anfusikum nyinnum na fuloti ali mimma bo alifan ye alman son kala hakodi fadhuku ma kuntum taknizun altarnu mimma borin ala yankan kato nenemba inna iddata ash-shuhur 'inda Allah karo yiri karo ala yade 12 shahra karitan anin fulalom karolu konto alaya karitan anin fulalom fi kitabillahi ala kitaboto yawma khalaqa as-samawati wal arda lumo min ay sangolu nim banko da min karitan nin fulol biye minha arba'atun hurum karnan biye mimmu horoma karolet horoma karo wolum karo mi alon ko molu buka kelo ke akono ya kalo karo hormale kelo man yanka keye yele bongo man yange karo mi alon ke ka fa ko horma karo anin kari horma ringo ifada tale misali be ni ngin ka sun karo mu horma karo tiba fo kari horma ringo lom a fo ko sun karo mu kari horma ringo bara manke horma karo kelo man yang karol min kone ka fole ko horoma karol wol mu kar yelleti wol banna konon banna muskoto anin rajab banna konon banna muskoto anin rajab kelo man yanka kenyin karol kono ana ko karnan ne be kono mi anan ko horoma karol mo wolti dhalika dinul qayyim wol mudina loringot wol musila loringot فلا تظلموا فيهن أنفسكم ألكان ألفانو لتوني وكرنانو لكونو ألكان ألفانو لتوني وكرنانو لكونو بل ألكان ألفانو توني وكرتان نمفلو فان بيكون وقاتلوا المشركين كافة الكافرولو فلان كفمولو ألي فا ألي كلنيويا إمو ميبتو كما يقاتلونكم كافة koy kali kel gyoya nyamin almume betu ni nate kanya pi albele ka wata alfananta ale nyapi kam wa alamu alisengilong anna Allah ko ala de ma almuttaqin anin ala nyasilan nallong fulan ka fumolu e ka nyin kele karol min kelo man nyanka ke kono e ka nyinai sa ko nga kelo kenno akono nga don to nu jarin sa ele mandinga kanyin kardoti ya ye ka foko misalim fe ko
muskoto karo nyinanga kelo kenno akono wala araja bo nga kelo kenno akono nsayele maninga ke sunkar kono ko horoma karoti abe ko horoma karol ke bondi inoro to nyin kamma fitino yo sabatindi dammalu tem man satalla kanyi tandila alquran ko yanko alla wo mira sifa min balibulu wo jahiliya miro wo man ke mirate ako innama nasi ziyadatun fil kufr kanyin karol ta ke yele mandi ko ka kafiriyan ka wala lafa je doron yudillu bihi alladhina kafaru minnu kafiriyata ikefilindini nyinna wala nyama yuhillunahu wakatinna isenyin karo dolu halaliyandi aman sando kono wa yuharrimunahu aman sandol biye isala bunyatu abulu mun kamma liwati'u iddata ma harrama Allahu nyin kamma ise bendun diro keno ise tembendiro keno fenna ale min haramiyandi karnal nim kelo man yanka ke wala kono andi tolu be londin e tol kana wo karol kono e ga kardo ta e kelo ke je awola hormo sawndi kar ko ten kanyin kamma isa bo ko sango kono nga karnani nga kele baliya ke wala kono زين لهم سوء ما حرم الله فيحلوا ما حرم الله إكفهم حلال يندي على من حرام يندي زين لهم سوء عملهم إلى بارولا جويا يوني يندي والله أرد الله يهدي القوم الكافرين أتمول كندلا من كافريات يا أيها الذين آمنوا ألتلمول من تغندتا ما لكم إذا قيل لكم انفروا منياتنا نيكو ألبوري ألفنت كتا في سبيل الله ألا سلوكا أثاقلتم ألسالفان كلياندي إلى الأرض ألسالفان كلياندي كتابا كوكا انتتالا نو دمبا لبنبول ولا نبيسنا سول بنفنكتين ولا نبتي ألسالفان كلياندي دورون أرضيتم بالحياة الدنيا فدون الدنيا تدنيا بل ولا با الفريتك الدنيا من الآخرة تعلين نتولى البا فما متاع الحياة الدنيا دنيا دها أمانك فو فنتي دنيا دها فما متاع الحياة الدنيا دنيا دها منك فنتي في الآخرة الآخرة تكون إلا قليل فدو من دندرون إلا تنفروا نين ألمان بور كتا الله سلوكا كتا جهدوك يعذبكم عذابا أليما على بالي ينكن كتل من دي ولا ويستبدل قوما غيركم أسنا يلمن ديروك موقتنا ممن كألتلتي ولا تضروه شيئا على التورى الموفوفنا والله ألد على كل شيء قدير أمكم ميبكن ولالت إلا تنصروه نين ألمان كيلا ديما فقد نصره الله على ديماله إذ أليميرة تمومين أخرجه الذين كفروا مول من كافرياته كيلا فنتندي على سوقنا ثاني اثنين أني مو فلان جان من كتا فلان جان يوت ولم أني أبو بكر الصديق إذ هما في الغار تمومين باي فنت مكة itata bayin wala sabal ko ye bayin ni bayo kebe kila nyima fala le funto mange ka fo adia ta te fongole hani bari ni tata ye ko ba fala le wayatina ala kay funti anin abubakarin fundita bari biri dunta din ko kono bere konko me ka fa thor bere huwa min biye ka fa garu thor idunta ye abubakarin aniye be torarin bake idh imira wotu mola yaqulu li sahibihi kila ka fo ateri min be din ko kono je anin min be din ko kono كافايكو لا تحزن كان سنو إن الله معنا على بن فيجر فأنزل الله سكينته على لكم كليا جندي ودين كراتو عليه كلا نيما كان وأيده أي كلا نيما سنبنتو يندي بجنود كلكيلو له لم تروها ألمن وكلكيلي يتلفنا ميجي وجعل كلمة الذين كفروا السفلى مول منو كافريات لكم كانوا عليه ولك دوما كوتي وكلمة الله هي العليا على لكم كانوا ولم سنتم كوتي والله ألد عزيز حكيم سنبتي
nor la balo mu ati kila be dinko kono ko safer la dole ya fanya manin suku la dolu kila be dinko nyin kono anin abubakar na siddiq talingo jalo la dinko dato purae nyango ke dinko dato bay minni be kila no ma yesinno ta fo sida dinko dato nindo ya la sulampam bonni pour ka talin jalo bondi ka jibe minne be dinko kono wotu mona abubakar ka fo kila nyima ko mbe jammin to hanni miya ko jima aya fa mo singo jibe ben jelal wala na ala kila ka abubakar ko kana sunu mo fulola ko be sunna nyaade alam min saban jamatiya yo talin jalo nin ala feya pura nyango la ke yesa nyorno le abo ye bari ala ya ke kele keti mi alon ko ke tato mi alon ko ima sono ko nyinka fo nyami ظنوا الحمام وظنوا العنكبوت على خير البريه لم تنسج ولم تهمي انفروا وتؤلموا البربان خفافا البفيار وثقالا البكليار وجاهدوا الجهادوك بأموالكم نين ألا نافلو الله نين ألا نافلو الله نافلو بجيل ولا نايافو نافلو بكا جيكا بسانتو نافلو كنين لا أي سوتو وتمولي كاتولك فوينا نافلو سوتو ألا كافويكو ألي الفنتي ألي تاجيادو الله نين ألا نافلو الله وأنفسكم أنين الجاتول نين ما نافلو سيجاتو تا في سبيل الله ألا سلو كان ذلكم خير لكم ولم عليك خيروت إن كنتم تعلمون نين عليك توقو ولنات مولك كولي تامو فندق كولي في باكي نين كيلا نيما ين كما نافلو لبيبولو ين كما جوتي اتالي ين كما دمبايا جمال لبيبولو ين كما سكما سيفا ممي بيفودورون ala ka bo kila nyima hani nyimbe mu kalsi kolati be min fo kayede law kana ardan qariba نياترن يكبارو صدقوا لكتادا من نافلو البيبي من تالا ترياكي وسفرا قاصدا ان دنتام البتام من فنكلات الجنفلا البتال دلاما جنفباكي لاتبعوك ايباغي بي بولينو كان كلينتا فوليكو ديمبال بمبول ولا نافل بمبول باي با فلا كو كتا تينيتال ولكن برنياجي بك سونكتا بعدت عليهم الشقه تامو دينكرا لجنفتي فيها كلياتي بولو ولا ياتني من فريقتا وسيحلفون بالله بريس كلي على لكافوكو لو استطعنا والله محمد نياتر مسفنت نون لخرجنا معكم نين البتال لي يهلكون انفسهم انا كافلا يمول بفم الهلاك لا والله على الدنيا يعلم ابلون انهم لكاذبون كن ينكم مفنيا فولا التي afa Allah ank ni e fu kila nyima kila sabo kalta madam altitano ay filije ala ko kila ko yam fatele lima alinta lahum muniyatina idunya te yam fatete kila ile tanatema hatta yatabayyana laka alladhina sadaqu niya jangawo ko pour as bankete muhammadi ko molu minni to nyafo wa ta'lamu al-kadhibin isfaniya fola al-fanallon kullu kila malun jahran damma ay wala long minnu kadiya ma nyaaje manna nyinna sabu alal kay ko nyaaje ibiri yam fate man memo takula bari puri salon jamala mi la molu kono tonya fola jamala mi la molu kono limana ya mo betol katu la yasta'dhinuka alladhina yu'minuna billah molu minnu bil imaniyarin alala wal yawmil akhir anillu labango wolnenatina ka foye koy be dunya nyinna koy titala an yujahidu bi amwalihim ولس جهادو إلى نافلو لولالي وأنفسهم أنيفا الجاتولا والله ألد عليم بالمتقين أبلون دين الله ألن يسلن الله إنما يستأذنك الذين لا يؤمنون بالله بر منو من ليمانيا على الأول كنايت كيلا كان لنجرينو كافوي الدنيا ينتلكاتا إما لا على الأول يوم الآخر أن اللبانو وفنم مبي فنان دمانتلي وارتابت قلوبهم اسندمو لكيري كيريتا يا لك ادم ديون من كاسمبا ولم سندموتي ني و سندمو بكيري كيرين كو منا اكنافا وكو تولي اسندمو بكيري كيرين امال لا لي مانيالا امال لا كوتونيا تونيا بسيلو لكام
فهم في ريبهم itol bela wo keri kelo yataraddaduna be sikarin ko mu me bela walau aradu al-khuruja barin sayin foyete muhammad haniya tar nyim molu i parete koy ni be funtilal nun la addu lahu uddatan bi be pare la pare nyalla ولكن كره الله بعاثهم بل لفنتو علي وكون كاتي منك موسن ولتدن كنيالا كرولا فثبتهم اناتي يهبوس اي سندي وقيل اقعدوا اكويكو السي مع القاعدين النين سيلال ولو خرجوا فيكم أندون هنيا تري فنتي نغال تاتلنون ما زادوكم إلا خبالا إتالف على فين فكسارو درم فكورو درم ولا أوضعوا خلالكم أندون تندوني بكم مسون دون أريد مالو تيمالي يبغونكم الفتنة إسنا فتنة دون دي الكونو وفيكم سماعون لهم دول بالكون دون والفنانكي لمي يتولى والله على دون عليم بالظالمين أبلون دمباكي تونير لال